Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Вӑйлӑ ҫил-тӑвӑл, пӑрлӑ ҫумӑр е тата ытти ҫутҫанталӑкӑн синкерлӗ пулӑмӗ шӑпах та страхламалли пулӑм шутланать. Республикӑра пурӑнакансенчен чылайӑшӗ сывлӑхпа пурнӑҫне, кил-ҫурт, пӗчӗк тата вӑтам услам ӗҫне, ҫӑмӑл машинине е урӑх транспорта страхлама Росгосстрах пӗрлешӗве суйласа илет. Пирӗн компани Росгосстрах 6 октябрь 1921 ҫулта никӗсленнӗ. Унтанпа эпир питӗ хӑвӑрт аталанса пыракан компанисен шутӗнче паянхи кунта палӑртса тӑратпӑр. Чӑваш Республикинче пирӗн ҫирӗм ултӑ уйрӑм ӗҫлет. Пирӗн паянхи куна пин ытла страховой агент ӗҫлет. Вырӑнта ларакан штатный сотрудниксем хушшинче пин 137 ҫын ӗҫлет. Эпир пурте паянхи куна хамӑр ӗҫе юратса чунтан тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та палӑртса парас килет, 100 ҫула яхӑн компани пирӗн ӗҫлет. 100 ҫул каялла Росгосстрах пӗрлешӳ Чӑваш Енре никӗсленсен пурлӑха хӳтӗлес ӗҫре 15 ҫын ҫеҫ вӑй хунӑ. Халӑха вара страхлавпа ҫыхӑннӑ виҫӗ тӗрлӗ пулӑшу сӗннӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн йыш хушӑнса пынӑ, страхламалли сӑлтавсем те анлӑланнӑ. Апла пулин те паянхи кун та пӗрлешӳн тӗп тӗллевӗ кӗске вӑхӑтра инкек куракансен тӑкакӗсене саплаштарасси. Клиентсем хӑйсен пурлӑхне пире шанса пани пире малалла аталанма, малалла ӗҫлеме хистет. Юлашки ҫулсенче чир-чӗр алхасни ӗҫре ҫӗнӗ мелсемпе усӑ курма хистет. Паянхи кун онлайн мелӗпе те килӗшӳсем ҫирӗплетме май пур. Кунта вӑй хуракансем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ те яваплӑ пурнӑҫлаҫҫӗ. Хӑйсене шанакансен ыйтӑвӗсене яланах татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхи кун Росгосстрах Чӑваш Енре чи анлӑ та шанчӑклӑ страхлав пӗрлешӗвӗсен шутӗнче. Эпӗ страхлав пӗрлешӗвне 1983 ҫулта ӗҫлеме ӗҫлеме килнӗ ҫамрӑклах. Паянхи кун та кунта тӑрӑшса ӗҫлетӗп. Хам ӗҫе юрататӑп. Эп ӗҫленӗ вӑхӑтра нумай улшӑнусем пулчӗҫ. Эпир ӗҫленӗ чухне алри счетсемпе те шутланӑ. Паянхи куна эпир компьютерсемпе ӗҫлетпӗр. Уяв ячӗпе Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков та саламларӗ. Малашне те тивӗҫлӗ те яваплӑ ӗҫлеме сунчӗ. 100 ҫулхи ҫавра ҫул тепӗр хутчен ҫитӗнӳсем пирки аса илмелли, малашнехи тӗллевсем лартмалли кӑмӑллӑ сӑлтав пулса тӑчӗ.